My people, hey, no be small thing. Yawa don gas, my people. E get one boy wey dey cry come out say people dey mistake am for Larry, that guy wey be say dem dey find am with Bob Marley. Marley wey be say like dem dey accuse dem, dey accuse o, dey accuse dem say na dem get hand for Mohbad. Kpai wey be say Mohbad kpai, my people. Hey, hey, the guy don cry come out o. The guy say anywhere wey he go, if he peep enter here, people go see peep enter am based on say dem dey look for that guy wey dem dey call Larry wey get big big beard. My people, abeg, make una watch am. I dey come back. Watch am, watch am, watch am. Lately now, I'm the kind of person that I'm this nonchalant person that doesn't move around with my ID. But now I have to now, because anywhere I go, before I know, Larry, Larry, Larry. And so even I had some artists that came in this morning, and they just, three of them just stood in one corner. They were just looking at me. They were looking at me. They were talking. I know what they were talking about, but I couldn't just go close. So I beg, anywhere I go, even my hood, I find it difficult. My people, I think una don see am now, no be small thing o. Yawa don gas o. Nigerians are not smiling anymore. My people, as me and you dey talk now, dem dey do candle light. Candle light na dem dey do for Mohbad now. And Larry is on the run. Naira Marley is on the run, my people. No be small thing o. As dem come sight this guy, gbagbo, gbagbo. When dem sight this guy finish, na dem come dey say, ah, this one no be Larry. People don dey make calls, calls don dey go pim pam, pim pam, pim pam, pim pam. Na dem say, ah, this one no be person wey we dey look for. The guy na wetin the guy wan talk. The guy start to dey, the guy don already know sef, because he know say he look like that Larry guy of a thing. I know say he get beard. Hey, hey, no be small thing, my people. Wetin I wan tell una be say, if you know say you be person wey dey carry beard, because now na yawa don gas, everywhere don seke, e don red. If you know say you be person wey get that kind bad bells, you dey do brother Osama bin Laden, brother bad bells, abeg go barber your hair o, because dem fit mistakenly go take you say you be Larry o. And if you know say you dey carry dread like Naira Marley, go barber your hair, because dem fit mistakenly go carry you say you be Naira Marley, because they are wanted. Nigerians dey look for them. So na the advice wey I know say I get to my people, because this guy, oh, now he don give us example. The guy don talk am say when he go here, the same thing. When he go here, the same thing. He go here, the same thing. He go front, he go back. Oshoko mo, he come dey fear because the one wey he dey so make no go be say another person na him come take am say na he come do the crime. Make no come be say wetin he no do, he come later go in for it. My people, no be small thing. I say, as I see this news, I say make I bring am come for my ogbonge people, make una see am, because if you know say you get bad bells, just listen o, go and barb your beard, abi na bad beard, abi na barber dem call am. Go barber am, because if you no barber am, dem take you. I am sorry, sorry for you. My people, this one na here I go leave this gist, and if today na your first time wey you dey come across my video, make you no forget to put your hand for the follow button. And to my followers, thank you very much for watching my video. Thank you. I really appreciate you guys for watching my video. I will see you on the next video. Bye bye.